Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün iyünniñ beşi, çarşenbe künü biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Ukraina içün 500 million yevrolıq yardım Kyiv özüne alğan şartlarını kerçekleştirgen soñ Avropa Birligi kreditniñ ekinci parçasınıñ berilüvi aqqında qarar qabul etecek. Şartlar arasında elektrobeyannamelerniñ avtomatik teşkerüvi ve Milliy banknıñ kredit siciliniñ amelge keçirilüvi, dep bildirdi Avropa komissiya reisiniñ muavini Valdis Dombrovskis Brükselde Ukraina prezidenti ile körüşüv vaqtında. Bu Volodımır Zelenskıynıñ ilk çetel ziyareti, Dombrovskis Avropa komissiyası ve Avropa Şurası Ukrainağa yardımnı devam etecek dep inandırdı. Poloniya prezidenti Andjey Duda ise körüşüvde Varşava Avropa-Atlantik ve Avropağa bütünleşüv yolunda ve Rusiyeniñ tecavuzına qarşı küreşte Ukrainanıñ işançlı ortağı olğanını bildirdi. Kwestia jest dla nas niezwykle ważna. Biz içün bu sual pek müimdir ve men biz Ukrainağa yardım köstermege devam etecegimizge inandırdım. Bu, topraq bütünligi ve suverenitetiniñ ğayrıdan tiklenüvi, işğal etilgen Donetsk ve Lugansk bölgeleriniñ boşatılması, ukrain mevzusı köterilgen bütün halqara forumlarda Poloniya daima bu memleketke destek köstere. Ukraina ğlıboko vdâçna za şçodennu pidtrımku, yaku nadaya Polşa. Ukraina Poloniyağa Avropa Birligi seviyesinde ukrain menfaatlarına qol tutqanı içün pek minnetdardır. Aynısı Ukraina ve NATO munasebetlerine kelgende, bu yerde Poloniya ukrain menfaatlarını qorçalay. Minskte Donbassta vaziyetniñ tınç çezilmesinden üç taraflı kontakt gruppasınıñ oturışı başlandı. Esas mevzular, ileri mevzilerde ateşni toqtatuv ve reinelerni azat etüv. Muzakerelerde ukrainalı Leonid Kuçma temsil ete, yañı Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskıy olğan soñ bu Minskteki ilk körüşüv. Minskteki körüşüv Donbassta kerginleşken vaziyette keçmekte, bu gece cebede bir ukrain askeri elâk oldı. Kün devamında ise işğalciler Ukraina imayecilerine qarşı dört kere ateş açtı. Eki kere Tolokovka ve Vodâne civarındaki mevziler ateşke tutuldı. Zolotoye bir yanında mergin nişancı çalıştı, keçenlerde boyeviklerniñ idare etilgen tanklarğa qarşı raketası Novosölovka Drua yanındaki maşnağa barıp urdı. Bu maşnanen azaq malları taşıla edi, eki ukrain arbiyi elâk oldı, biri yaralandı. Ekologiya mevzuda installâtsiyalar, çöplük sarılması aqqında dersler, salâhiyetli mütehassıslarnen qonuşmalar. Kıyivde etraftaki müitniñ qorçalavı dünya künü keçirildi. Esas maqsat, ekologiya problemlerine ukrainlerniñ diqqatını celp etmektir. Böyle tedbirler diger şeerlerde de teşkil etildi. Aktsiya çerçivesinde daa kütleviy çellenc keçirildi. Ukrainler Podil boyu ava bulaştıruvı meselesine diqqat etip qorçalayıcı maskalarnen yürdi. Ukraina, ekologiçna çista kraina! Ya dela rıb. Men balıqlar yasadım, olar qapaqlardan yapılğan. Qapaqlarnı biz qızımnen parkta, meydanda kezgen vaqıtta cıydık. Pek yengil cıyıla, çünki bu birinci yerde turğan çöplük. Ne içün balıqlar? Suv mevzusı çoqtan meni raatsızlay, çünki eñ çoq o bulaşa. Çöplük atamız, özenler deñizge aqa, deñiz, okeanğa ve bu büyük bir mesele. Atta çöplük adaları bar. Ukraina ve Türkiye beraberlikte yasağan Serdar yañı arbiy moduli sınavdan muvafaqiyetli keçti. O, tanklar ve zırhlı teçhizatlarnı yoq etilüvi içün yapılğan. Bu aqta Ukroboronpromnıñ matbuat hızmeti haber etti. Modul em kündüz ve gece türlü ava şartlarında bir türlü semereliknen çalışıp ola. Duşmannıñ teçhizatlarını Serdar beş kilometrlik uzaqlıqta yoq ete bile. İşlep çıqarıcı seriya istisalını başlamağa planlaştıra, al-azırda çetelden sımarışlar bar. Budapeştte Dunay özeninde kezinti gemisiniñ qazası neticesinde elâk olğanlarnıñ sayısı 13 oldı. Qurtarıcılar alâ da ğayıp olğan insanlarnı qıdıra. Devamlı sağanaqlardan soñ Dunay taşa ve özende küçlü aqıntı. Bundan sebep operatsiya zor keçmekte. Mayısnıñ 29-ında eki gemi çatıştı, 34 adamı olğan. küçük kezinti gemisi ve Viking kruiz layneri. Çatışmadan soñ kater avdarılıp, suv tübüne ketti. Katerde olğan yolcular Cenübiy Koreya vatandaşları edi. Çehiyada kütleviy narazılıq aktsiyaları biñlerce adam baş nazir Andrey Babişke qarşı çıqmaq içün toplaştı. Aktsiya teşkilâtçıları 120 biñ kişi toplanğanı aqqında bildire. Babiş Avropa Birligi paralarınıñ üleştirilmesi vaqtında dolandırıcılıq yapuvnen qabaatlanıla. Başlıca paralar kiçik şirketler içün ayırılğan edi. Özü Babiş qabaatlavlarını inkâr ete, davağa ise siyasiy ayta. Babişten, onıñ areketlerinden memnün degilim. Şunıñ içün mında öz fikirimi bildirmek içün keldim. Menimce, bu doğru, biz aqiqat tarafındamız. Tyananmen meydanında studentler narazılıqlarınıñ bastırılmasınıñ 30 yıllığı. Gonkongda biñlerce adam hatıra aktsiyasına toplaştı. Gonkong ve Makao meydanında elâk olğan faalleriniñ hatırasına toplaşmaq resmiy olaraq izin berilgen yekâne Qıtay şeerleri. 1989 senesi aprel ayında demokratiya tarafdarları milliondan ziyade kişi Tyananmen meydanında toplaştı ve kommunistik Qıtaynıñ tarihında eñ balaban narazılıq bildirdi. O bir buçuq ay devam etti, 1989 senesi iyünniñ üçünde meydanğa tanklar ketirildi, arbiyler ise silâsız adamlarğa ateş açtı. Akimiyet kimse ölmedi, dep bildirdi, amma çeşit tahminlerge köre, o vaqıt meydanda ve onıñ civarlarında tahminen 100 adam öldürildi. Evel belki de on yıl keçer ve er kes bunı unuttır, dep belledim. Amma yıl-yıldan adamlar bunı unutıp olamağanlarını köremiz. Şunıñ içün men bugün mındam kelip bu aktsiyada iştirak etem. Normandiyada Gitlerge qarşı ordularnıñ tüşürüviniñ 75 yıllığı. Büyük Britaniyanıñ cenübiy yalısında Portsmut şeerinde hatıra merasimi keçirildi. Aynı bu şeerden ittifaqdaş ordularnıñ yönelüvi başlandı. Merasimge Amerika Birleşken Devletleri prezidenti Donald Tramp, Büyük Britaniya qıraliçesi Yelizaveta Ekinci, Kanada baş naziri Justin Trüdo, Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron ve 300 veteran keldi. 1944 senesi iyünniñ altısında 156 asker Frenkistannıñ şimaliy yalısına Gitlerniñ Almaniyasına qarşı operatsiya başlamaq içün çıqtı. Bu tarihta eñ balaban arbiy qara operatsiyası. Onıñ yardımı ile Avropa azat etildi ve Ekinci cian cenki soñuna keldi. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!